Helo, Lia dyn enw i. Yn 2013, es i Brifysgol Bangor ac astudio cwrs Gwyddora Chwaraeon, Iechyd ac Ymarfer. Nes i raddio yn 2018 cyn mynd ymlaen i gwblhau gradd meistr mewn ymchwil yn y Brifysgol hefyd. Erbyn hyn, dwi'n gweithio i Gyngor Gwynedd fel swyddog Dementia Actif Gwynedd. Mae Dementia Actif Gwynedd yn cefnogi pobl sy'n cael ei effeithio gan dementia drwy weithgareddau ymarfer corff a cymdeithasol. Nes i ddewis astudio rhannau o fy nradd drwy gyfrwng y Gymraeg, oherwydd dyma di'n iaith gyntaf, dyma sy'n dod fwyaf naturiol i mi, a hefyd mewn gwaith grŵp a falle, o'n i'n teimlo bod o'n bwysig bod fi'n cael cyfrannu yn fy iaith cyntaf, achos os dwi'n siarad Saesneg, dwi'n colli geiriau, a dwi'n teimlo mor hyderus i siarad allan a eich ateb gwestiynau. Ges i ddipyn o gefnogaeth tra'n astudio yn Gymraeg. O'n i'n derbyn deunyddiau oedd yn Gymraeg, hyd yn oed os o'n i'n gwneud y rhan yna o'r gwaith yn Saesneg. Ges i hefyd tiwtor personol Cymraeg, Eleri Jones, a oedd o jyst mor braf os oedd genna unrhyw broblem neu pryder bod fi'n gallu cyfathrebu hynny yn fy iaith gyntaf, enwedig gan bod fi yn Prifysgol yn Gogledd Cymru . Dwi'n teimlo'n hynod o ffodus ac yn lwcus iawn fy mod yn gallu siarad Cymraeg. Ond dim jyst bod fi'n gallu siarad o ac yn ei ddallt o, dyma yw fy iaith cyntaf, a dwi'n teimlo'n lwcus bod fi'n gallu defnyddio fo yn fy waith bob dydd, enwedig am fy mod yn gweithio yn Gyngor Gwynedd, lle mae 'na ganran uchel o siaradwyr Cymraeg. Ond bwysicach beth, dwi'n gweithio gyda pobl sydd efo dementia, a mae llawer o bobl sydd efo dementia yn colli eu gallu i siarad Saesneg, neu maen nhw'n mynd yn ôl i'w mamiaeth. Felly, os ydyn nhw wedi cael eu geni a wedi cael eu magu yn siarad Cymraeg, ella fyddan nhw pan maen nhw'n hŷn, mond yn gallu siarad neu cyfathrebu yn Gymraeg. So, mae'n hynod o bwysig i fi fy mod yn gallu siarad Cymraeg,